kakain. Uy, Jessie. First na yung first ko. Oh, dear. Oh my gosh. Gusto niya? Looks like it. Anak. Jessie. Ito pa. Ito pa. Anak. Oh. Yep, gusto niya. Oh my God. Gusto niya. Wala mo lang yung tongue thrust. Hindi niya niluluwa. Oh my God. She's so ready. Isa pa. Oh, anak. Ito na, susubo na Jessie, naman, oh. Oh, subo. Oh my God. Ito pa, anak. May ngiti pa. Oh, malaki ka na. Di mo na kailangan si mommy. Tataya ha. Oh. Meron din siyang sariling kutsara tsaka tinidor. Ay! Ay, yung bitawan niya. Oh, anak, bitaw. Oh, yun muna. Kain ka muna, baby. Oh my God. Oh my God. Sakop supa naman eh. Oh. Sinusugod niya. Oh, yan naso. Ay. Ay, pamunas. Pamunas. We'll make you a mess.